баракатуху, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой. Вай бусулба йишас хаттар даийтинера, нагахь санна и цӀийнан да къаркъа молчуьра юхаверзаш вацахь, тоба деш вацахь, и соцуш вацахь, шен и тӀалакъ, развод еха, ша йитийта бакъо юй, я и цӀийнан да вита бакъо юй шен бохуш дерг а, шеко яц, юкъахь доьзал хилча, уггаре хьалхарниг а, и цӀийнан да галваьлла велахь, собарца чекхъяла хьажа еза и. Нагахь санна кхин оцу цӀийнан дас и къаркъа дуьтуш дацахь, и юхаверзуш вацахь, оцу зудчун нехан а бакъо ю шайн фасху никахь, оцунна мах бохабан, шайн йоӀ хьаяккха. Къедин а бакъо ю, и развод ян цигахь юкъахь мах бохо. Оцу зудчунна а бакъо ю хулъ ян, нагахь санна оцу стага тӀалакъ луш яцахь. Обычно дукхахьолахь вай, иза ша галдаьллиг лелош волуш волу стаг, ша ийман чу вогӀур ву, хӀан-хӀа, дуьтур ду, дуьтур ду бохуш, иштта и цхьацца дешнаш луш, и дешнаш кегдеш, вайна хаьа, вайна дукха дойзу и санна долуш хӀума. Цундела нагахь санна и стаг юхаверзуш вацахь, и зудчунна бакъо ю шена делла долуш долу урдо юхаделла хулъ ян, я и стагиг ша йитийта. ХӀунда аьлча Элчано, Делан салам хуьлда цунна, мудминул хамр ка Ӏабидил васан, ка Ӏабиди васан боху. Къаркъа молуш волуш волу стаг цӀунаш, идолаш Ӏибадат дечарех санна ву боху. Ширк дечарех санна ву боху. Оццул чӀогӀа ду и Элчано, Делан салам хуьлда цунна, ал-хамру уммул хабаис. Корта бовш йолуш йолу боьхачу хӀуманан нана ю боху. Нагахь санна иза тоба деш вацахь, и юхаверзуш вацахь, оцу шахьар чохь болуш болчеран, хьалхе йолуш болчу нехан, оцарна юкъахь дерг дӀадаккха, дӀадаккха бакъо ю, мах, и зуда хьаяккха, и оцарна юкъахь уьш дӀасакъасто бакъо ю. АллахӀ Дала ийман чохь воцург ийман чохь нисвойла, веза хьо Дала ша.